قل الحمد لله. Эзарнашкахь нах бу хьуна, бузан сужуде оьхуш, малхе шайна гечдар доьхуш, дӀакхелхинчу дайшкара гӀо доьхуш, седарчу тасбихь доккхуш. Ткъа ахь АллахӀан до сужуд, ахь Цуьнга доьху хьайна гечдар, ахь Цунна до тасбихь, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Эзарнашкахь нах бу, шайн кхетам телхина, синкхетам байна, аьртачу ойланаш коьрте балха хӀоттийна. Амма хьоьга хьекъалца ойла яло, хьоьга хӀуманна тидам бало сирачу кхетамца, хьайн ира кхетамца дика-вон къасто хаьа хьуна, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Эзарнашкахь нах бу хьуна, мотт ца хууш, шайн кийрахь Ӏаткъийнарг ишарца бен ала йиш йоцуш. Ткъа хьайна ала мел луург, син хаамех, син лаамех хьоьга паргӀат дӀаалало. Ма-дарра дерриге дӀадийцало хьоьга, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Эзарнашкахь нах бу хьуна, заьӀапхочун гӀантаца дӀасалелаш. Амма хьо волавелла ламазе воьду, волавелла балха воьду, урамехь, базарахь, цӀахь волавелла лела. Цхьана чоьчура вукху чоьчу вахало хьо, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Эзарнашкахь нах бу, къораллин тийналла йоцург кхин хӀумма а ца хезаш. Амма хьуна азан хеза, Къуръан хеза хьуна. Хьайн гергарнаш, хьайн бераш, хьайн вежарий хеза хьуна, дека олхазарш, охьаоьху догӀа хеза хьуна, дахаран мерза аьзнаш хеза хьуна, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Эзарнашкахь нах бу хьуна, шайн бӀаьргаш схьабиллича, бода боцург кхин хӀумма а ца гуш, амма Ӏуьйранна хьайн ши бӀаьрг ахь схьабиллича, хьуна го хӀара дуьне шен серлонца, шен къегина беснашца, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Цхьаболу нах бойзу хьуна, молха мелча бен наб ца кхеташ, молха мелча бен юург ца яалуш, депресси хиларна молха мелча бен самукъа ца долуш. Амма хьоьга паргӀат наб яло, паргӀат яа хӀума яало, самукъа долу хьан, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Эзарнашкахь нах бу, шаьш шайн догӀмаш дайина. Иштта эзарнашкахь шайн синош дайа ойла еш нах бу, шайгахь болу сингаттам, къел, цамгар бахьанехь, амма хьуна дага ца деана и тайпа хӀума дан, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. ХӀокху латта букъа тӀехь 5 миллиард сов адам ду АллахӀан сужуд ца деш. Ткъа ахь олийла айхьа ламаз дича: хастам бу-кх АллахӀан. ХӀокху дуьнен тӀехь 300 миллион адам ду ца хезаш, царех цхьа а хӀумма ца хезаш къорнаш бу, халла бен хӀумма ца хезаш берш бу. Ткъа АллахӀан дикаллица хьо царех вац, цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Нах безар дуй хьоьца? Амма цхьаберш бу шайн даг чохь хьагӀ бен хӀумма а йоцуш. Бакъдерг дуьйцуш вуй хьо? Амма цхьаберш бу шайн дахар харцдерг дийцарех дуьзина. Дикане сатуьйсий ахь? Амма цхьаберш бу дог дилларца шайн дегнаш декъаделла. Хьо царех ца хиларна ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Нана юй хьан? Хийла нах бу хьуна бераллехь дуьйна нана йоцуш бисина. Да вуй хьан? Хийла нах бу хьуна шайн даганза. Ваша вуй хьан? Хийла нах бу хьуна шен ваша хилар хӀун ду ца хууш. Йиша юй хьан? Хийла хир ву хьуна дукха хан йоцуш шен йиша дӀайоьллинарг. Цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Хийла нах бу хьуна цхьа де кхаьбна марха кхаба лууш, и кхаба могушалла йоцуш, сагӀина хӀума яла лууш, и яла аьтто боцуш, Ӏумрате баха сатуьйсуш, цига баха ницкъ боцуш. Амма хьан ницкъ бу, аьтто бу, йиш ю хьан и кхочушдан. Цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. Маьждиг дукха дезий хьуна? Оцу чохь ламаз деш, Дела хьахош Ӏай хьо? Амма хийла нах бу хьуна, къиношка гора бахийтина, оцу маьждиге генара бӀаьрг бетташ Ӏаш. Цундела ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. АллахӀан калам доьший ахь, ойла а еш, цунах хьайн синтем хуьлуш. Амма хийла нах бу хьуна АллахӀан аяташца керстанал деш, АллахӀа тӀедиллинарг къобал ца деш, Къуръан дешар дахарна тӀаьхьабисинчеран шира Ӏадатех хеташ. Хьо царех вацахь, ахь ала: хастам бу-кх АллахӀан. الحمد لله. Хастам бу-кх АллахӀан.